Garing. Oke, sob. Langsung aja kita buat. Di sini ada kentang yang udah direbus dan udah dikulitin ya ini kita mau alusin jadi diparut aja gini kentangnya udah empuk ya karena udah direbus jadi cara ngalusinnya tuh sangat gampang ya seperti ini sudah halus semua kemudian kita tambahkan keju kalian bisa gunakan keju cheddar atau keju quick melt. Di sini kejunya akan lumer ya. Dan kita tambahkan gula pasir, garam dan kaldu bubuk. Lalu kita aduk ya seperti ini. Sampai dia tercampur rata. Kemudian kita tambahkan tepung maizena atau tepung jagung kita masukkan sedikit demi sedikit ya sambil diulenin sampai dia tuh menjadi adonan yang mudah dibentuk oke setelah tercampur rata ya ini juga udah semacam kalis ya jadi udah bisa dipulung ini kita ambil ukuran bola kecil ya ukuran ini kita bulat-bulatin dulu kurang lebih segini nah setelah dibulat-bulatin gini sekarang kita mau cetak cetakan ini sangat mudah didapat ya dari jaring buah-buahan biasanya nih karena kalau buah-buahan ada ya pakai jaring ini dan ini udah dicuci bersih kita mau cetak seperti ini sob ya kita ambil kemudian kita masukin ke sini ya kita putar dulu nah ya seperti ini dan ini tinggal kita tuh jadi sepacam ini sob eh uh, serikaya buah serikaya dia kebelah-belah gini tuh cantik banget ya tuh kebelah-belah gini tar sini ya kita ambil lagi ini kita manfaatin jaring-jaring dari buah caranya mudah sekali kita uh, putar gini ya tuh nah ini kita Nah, ya. Yeah. Semacam ini. Tuh. Jadi ini tinggal di taruh sini. Oke, okay, sob. Lakuin terus sampai habis. Oke, okay, sob. Ini dia jadinya banyak ya. Bentuknya lucu-lucu. Cuma pakai jaring ini ya. Saatnya digoreng. Minyaknya udah dipanasin ya. Bagus banget dia akan mekar karena bentuknya udah lucu banget. Kita goreng sampai dia garing ya, Sob. Wow, dia mekar-mekar, Sob ya. Bentuknya lucu sekali seperti nanas ya. Tuh. Wow, ini nanti kita goreng sampai garing, Sob. Tuh, ya dia mekar-mekar gini. Tuh, nah, cantik nih. Sudah garing, warnanya juga udah Uh, golden Brown, oh ya keren banget sih ya bentuknya juga semacam ini tuh bentuknya tuh kayak jamur. Kita tiriskan dulu nih sob, pokoknya kalian harus cobain ini, ini mantep banget. Uh. Kita kemasanin sob ya, ini kan kentangnya udah garing, gurih, ya dan ini bentuknya juga bagus tuh oh. tuh ya langsung kita jual nih sob isinya bisa disesuaikan harga jual oke sob ini dia hasilnya langsung kita akan cobain ini udah dikemasanin gini kalian bisa jual satu cup gini 15.000 ya atau mau jual cepat 10000 langsung kayak gimana sih rasanya bismillahirrahmanirrahim garing dalamnya masih ada lembut-lembutnya jadi karena ini dibelah-belah permukaan garingnya itu lebih banyak sob ya kayak gini tuh jadi tuh garing semua tuh, tuh. garing semua hmm. semacam makan bola-bola kentang tapi ini gurih kalau kalian suka ini bisa dikasih taburan bumbu lain ya itu akan lebih mantap lagi oke okay, sob inspiratif ya dukung terus channel sobat dapur dengan like, comment, share, dan subscribe sampai ketemu lagi di resep berikutnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye bye